Kardom, kadokave aphanta, neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Lapen neli puthot vangthulo la neli channel Karbi Tech 2.0 along. Lasi aphrangsi kadokave la neli video kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Lapen non kelangbom nanglitum la Karbi Tech 2.0 channel alongsi subscribe-kre lang pulote subscribe-iktha. Lapen la adunghet bell arjan dui ladak ta berpon-ikdettha, lalo pulote mo non phit neli kaprek kaprek a video le upload sitame nanglitum mobile along nangle daprangji aphan mate kelong damji daprangji aphan. Lasi paderdepin pen la video aphuthak abang le chethanpon-iklonang. Pini a video abangke nanglitum kosonsi la driving license abang renew kakuri ma, laso aphuthaksi neli dak an than nangpachini-ikpo nanglitum aphan. Lasi video nanglitum kecheng pen kejut an lang-iknon, lalo pulote nanglitum chini-ikpo. Kosonsonsi nanglitum la form haihui abang ka-fill up nangma, lahaihui nanglitum chini-ikpo. Lasi paderdepin pen la kaike ason nanglitum la intro abang asapso lang-iktha, la intro langdet pen video le chengponphitlonang. Tangte la intro lang-iknon. Aphrangsi nanglitum dam-iknon Chrome browser kalite kaprek a browser sitame. Nanglitum la Chrome browser pen sitame ingpu-iknon. Ingpudet pen aphi nanglitum laso video description along neli link pidetlo, laso link along nanglitum berdamnoi, mate ladak pen copy noi, lapen ladak la nanglitum dak thekpon longji, search or type web address pu adim nanglitum dak tok-ikdamnoi, mate neli dak copy tangsi dolo. Ladak berphit pen na, laso link along berphit pen lason interface vangpo nanglitum athengno, mate arjan haihui nangcheklang-ikpo. Lapen nanglitum mobile along jongsi la desktop size abang nanglitum dak selam-ik-e lang pulote la desktop size abang nanglitum dak berpon-ikdetnon. Lalo pulote nanglitum joike pen kelang thekji aphan mate amekso lahaihui ta lapu jungvonglo nanglitum theklong details pen chini-edi aphan. Lasi paderdepin pen nanglitum la Karbi Tech 2.0 channel alongsi subscribe-kre lang pulote subscribe-iknon. Lapen la bell arjan haihui ta la ta ber-iknon, lalo pulote mo non phit lason a video kaprek kaprek updates le van sitame nanglitum mobile along nangle daprangji aphan. Lapen paderdepin pen la video abang le chengponthunang, lapen la Government of Assam Karbi Anglong District la official website lo la Karbi Anglong District pen. Lapen dak kedo ya, application for renewal of driving license pu dak ketok do, Karbi Anglong District. Lasi kepost abang dak 03/02/2022 arjudingde lang, laso date nanglitum dak thekpon nangpo. Lasi nanglitum application for renewal of driving license pu laso adim ber-iknon. Ladak nanglitum la berpon-ikdetnon. Dak ber-ikdet pen nanglitum athengno kaprek interface nangklangthupo. Dak asapso inghongchet pen dak kaprek arjan mate interface lason nangklangthupo. Dak nanglitum theklongpo lason application for renewal of driving license lason do-i lapen title dak size lahaihui nanglitum dak thekponpo, thekponlongpo. Lasi nanglitum la dak pen la PDF file abang do-i, ladak abang nanglitum berpon-ikdetnon. Lapen details haihui neli dak nangthan pachini-ikpo nanglitum aphan. La PDF file downloaded pen dak che-openpo details haihui. A form abang dak chingpupo, lasi la a form abang kosonsi fill up nangma neli dak nangpaklangponpo, nanglitum la video skip kepin pen dak langpon-iknon. Dak nanglitum lason theklongpo department, department abangke Department of Transport lo, lapen application, dak application for renewal of driving license pu do-i. Lasi application details ladak nanglitum thekponlongpo. La marked field are mandatory lo. Mane la star kedo-an abangke nanglitum dak mandatory mane kenangsot lo ka-fill up pon-e. Lasi aphrangsi langdamlonang. Dak la application details pu do-i, aphrangsi nanglitum dak applicant name, la driving license along kedo amen dak nanglitum tokpon nangpo. Laso adim abang nanglitum dak fill up pon nangpo. Lapen dak application gender, male ma female ma nanglitum dak la hini angbong pen la isi do, male do lapen female do. Pinso pulote nanglitum dak tick mari nangpo lapen arloso pulote dak tick mari nangpo. Lapen ketok nangji abangke nanglitum la block letter mate amek kethe capital letter pensi tok nangpo. Lapen next abangke nanglitum dak thekpon longpo, mobile number ta mandatory lo, mobile number ta nanglitum dak chipivek nangpo. La mobile number, dak mobile number abang lapu dak tokdetnon. La tokdet aphi nanglitum dak relationship lapen relative lapen mail ID, lahai hui abang la-an mandatory re toktedet ta chok, mate tokji ning hang pule dak tokpon-ikdetnon, lahai hui hui along fill up pondetnon. Lapen relationship mane wife pen ta relationship dodo, lasi hem asor komat pen ma relationship laso amen, lapen relative, lapen email ID do pulote fill up ponnon, lapen PAN card, PAN card number, PAN number la PAN card number dak nanglitum tokpon-ikdetnon. Lapen PAN card pen det Aadhaar card do pulote Aadhaar card number ta nanglitum dak fill up pon-ikdetnon, mate tokpon-ikdetnon. Lapen address details abang nanglitum la aphrangsi dak state, district lapen sub district, circle office, lahai hui nanglitum mandatory lo, state abang ta nanglitum dak fill up pon-iknon, lapen district ta nanglitum dak koso district pensi belong ma, West Karbi Anglong ma mate East Karbi Anglong ma, lahai hui nanglitum dak pen district ta lo, lapen sub division abang Hamren ma Diphu ma, mate lason ason son do, koso sub division pensi nanglitum belong ma, laso sub division dak fill up pon-ik nangpo, lapen circle office, nanglitum circle office abang nanglitum dak fill up pon nangpo. Lapen present address abang, address abang nanglitum dak example dak ta tok-iklo, la 7, address code, pin code lahai hui le tok ta melo dak address. Lapen labang page 1 lo, la dak form 1 lo labang. La page 1 of 2. Hini vet dak page abang. Lapen signature of applicant. Dak abang signature nanglitum dak thekpon longji, signature dak nanglitum signature pi-ikdetnon, la signature jongsi thekthe pulote la ari munpo dodo tam pupu, la tam ber tam dak. Lapen anparke labang page 2 lo, la dak nanglitum thekpon longpo Department of Transport application for driving license lahai hui lo. Lapen previous nanglitum license details abang dak fill up pon nangpo, aphrangsi nanglitum license number abang dak berpon-ik nangpo, lapen date of issue, koso date si issue ma driving license along nanglitum dothaipo hadak. Lapen license authority issuing the license hadak si dothaipo license lo. Lapen lahai hui nanglitum dak pen fill up mo, lapen komantu si la last renewal ma, renew kakori ma, laso date nanglitum dak fill up pon-iknon. Lapen class of vehicle authority to drive lahai hui nanglitum dak fill up ponpedet chokji. Lapen transport vehicle lahai hui nanglitum dak pen fill up ponnoi. Dak English pen jongsi por thekthe pulote dak Assamese pen ketok do, Assamese pen ta pore pon tame. Lapen vehicle other than transport vehicle si lahai do nangne. What address of the license? License koso address si do ma nanglitum dak pen fill up pon-ik nangpo. Lapen reason if license not attached lahai hui ta nangnelo, reason is license not reviewed in 30 days. Lahai hui nanglitum dak pen fill up ponnoi ingthi thini. Lapen date of expire license to drive. La expire date nanglitum dak pen tokpon nangpo. Lapen fee abangke nanglitum paid kori nangpo. Dak ani fee na ani abang chinine, neli dak ta paklang ponpe. Lasi supporting documents, documents ma nanglitum dak kipi nangji abangke 1 number nanglitum dak number isi along thekpon longpo. Original driving license lapen dak from number 9 with fitness certificate. La from number 9 nangji pulote laso video description ta neli link pidetpo, dak pen download iknon. Lapen any other documents, that documents tame pidun na. La form 9 la ta nanglitum fitness certificate ta ave pulote pipedet chok, athema dak documents, la driving license abang nanglitum pi nangpo, lapen dak signature, ako dak signature abang nanglitum pi-ik nangpo, signature pi thekthe pulote lam pen ason la tam mane eri munpo pen la ber tam ason ajat ta chokji. Lahelo a form ka fill up process abang, laso form nanglitum print out kori ra, lapen documents haihui dak driving license kalite Aadhaar card, PAN card lahaihui nanglitum pabon ra RTO office dam-iknon, lapen dak renew damnon. La renew ke arnisi nini pen to chok, complete dei. Lapen online process abang la main la government, la Karbi Anglong government pen abang pipelang la online process si. Mo jongsi online process vanglo pulote neli video ako paklang pon ikpo. Lasi online process along kevang abang ke la nanglitum ta neli aphrang video along ta paklanglo. Lasi laso video along abang la-anchotlo, lapen la Form 9 abang ke neli laso video description along pidetpo jongsi nang-ing pulote. Lapen la nanglitum la video along thek pon longpo, ingthe hini ves ta chini ikpo tahailo. Lasi video lang mesen pulote nanglitum share iktha, lapen like haihui ta tingni nepin pen pi iktha. Lalo pulote neli ta ning sampo. Lapen neli kipu damji pu abang ke 5K abang, sorry, 500 subscriber abang complete an nanglitum nangkanghon mate nangkerap pen. Lapen non 1K nangpaplengji aphan ta nangbor-idun tha nanglitum ta. Lalo nangbor-idunlo pulote neli ta ning sampo. Lasi target abang ke 1K subscriber lo non ephoi abang ke. Lasi laso video kelang pen nanglitum ingthe hini abang chinipo pusi ning thelo. Lasi chinine, fill up ahut pine problem do pulote nanglitum comment along sitame narji ko lapen WhatsApp along sitame nanghumri ko. Lapen la form haihui abang nanglitum print out kori noi lapen documents haihui dak pabon dun noi. RTO office damra odak submit damnon form abang ke. Lapen nini nithom, abisi lo ke nangneilo nanglitum la 1 week an abang inghong nangpo. Lapen nanglitum aphan just tame mobile number along sitame SMS abang nanglepo. Lasi pini avideo abang ke la-anchotlo. Lasi kadokave la neli channel Karbi Tech 2 point kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen